No yog Ntxuam Yaj, Yaj Yoom Fwv no tus na. Muab coj nrau nrog Tsis Tuam Yaj los yog Mas Yaj, Yaj Yoom Fwv no tus thiab na. Saib seb yuav nrau li cas. No yog nrau lawm muaj qhov rooj saib na. Nrau kiag. Kuj si, kuj si, kuj si. Ua, li kuv. Ua, nrau los tsis muaj qhov tawm yooj yim lawm. Txheem nkaus xwb ntag. Txheem nkaus xwb ntag. Ib kub kiag ntag. Rau kiag ntag. Tsis nqa xwb. Cov no yog cov txawj txawj na. Yooj yim na. Cov no tib yog cov txawj txawj ntag. Kwv. Tawm ib yam nkaus ntag. No txawj ib yam ntag. Ib teg ntag. Heev na, nrau los muaj saib no. Ib kub ntag. Ib tug fab xis tus fab laug. Saib leej twg yuav xoob siab na, twg siab zoo twg nyob tsam no. Nyiam kiag sab laug rau, nyiam kiag sab laug rau. Zog yuav tas. Tsam no zog tas ua tsis raug tsam no. Nej cov nyuj nej tsis cab ces zoo no tiag. Heev thawj pwm. Heev thawj pwm tsam no ces ua tsis laib na. Tsam no ua tsis tau, zog tas. Yeej tsis tawm cov nyuj no. Tes na. Tes na. Rau qhov qub tas li xwb. Pob ntseg ntuag tas. Tau yuav xoob siab lawm. Mob rawv lawm, tus no yuav tas lawm. Siab tseem tu kawg thiab. Muaj qhov xoob siab raws nyiag lawm. Npaj nram nej, los nram nej ntawd lawm kuv ntsia. Tus liab no caum no. Los tom no, los tom no, los tom no. Ua, ua, tawm mob no tsam no. Rau qhov qub nkaus xwb. Rau qhov qub ntawm qaum pob ntseg nkaus xwb, rau ti rau ze dhau lawm, mob dhau lawm. No ncaim tab tsis tau, ib sij ib kub thiab lawm. Npaj kem. Yeej na, yeej kiag. Yeej kiag. Tus no ncaim dab kuv yeej xav tias tsis tawm tus no. Tawv tiag tiag nyuj na. Nyuj sib nrau nyob peb Him Fwj no tus, yog Mas Yaj los yog Tsis Tuam Yaj na. Txawj sab laug. Khaj xob heev rau xwb nyuj, thaub khaj xob mas thawj teg xwb mas. Thaub kiag thaub kiag.